Sevgili seyirciler, işte Şakalar'ın yaptığı yeni bir pulluk. Bir çiftçi abimize değerlendireceğiz. Abi pulluğu nasıl buldun? Vallahi pulluk güzel, son teknoloji. Yani Türk çiftçisi en son teknoloji kullanması lazım tabii ama bu da güç lazım. Kaç beygir traktör çeker bu? Bu 1, 2, 3, 4, 5, buna en az 150 beygir traktör lazım. En az tabii büyük yani. Altılı bir de büyük olunca en az 150 beygir lazım. Evet. Büyük çiftçiler olması lazım bunu çiftlik tabii. Yolda da biraz motoru yorur. Fazla gezmeyecek büyük çiftliklere lazım ama çünkü hem tarlayı bozmaz. Çiftlikler kaliteli, güzel Avrupa standartlarında bir pulluk yani. Ne gibi avantajlar sağlar Türk çiftçisine, kullanıcısına? Ya önemli olan mesela tarlalarına yastık başları deriz biz. Yastık başlarında gidim gelin var mesela. Buradan çıkarız oraya kesim keseriz. Kesimlerde aracızlar olur. Ortacız olur, aracız olur. Onlar da yeri bozar. Tesviye gerekir. Tesviye gerekmeden bu düzgünce çıkarır. Tarlayı bozmaz. Önemli olan o. Yani engebe olayını bitirir tarlada. Çevirir onları yani hem yakıttan hem de tarlanın düzgünlüğünden yani ilerisi için de iyi bir avantaj Türk çiftçisine yani. Siz nereden geldiniz? Şumra'dan geldik biz. Şumra'dan geldik. Peki çok teşekkür ediyoruz. Ben size. teşekkür ederim. Kolay gelsin. Peki takip ediyoruz sizi televizyondan. Allah razı Türk olsun. çiftçinizin Sağ olun. sesini. Kolay gelsin. Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi pulluğun çok ciddi avantajları var. 150 beygir traktör çekebilir diyorlar. Büyük toprağı olanlar için çok önemli bir ihtiyaç Şakalar yapmış.